hoş geldiniz. Bugün biz parktayız. Şimdi eve gidecek, dondurma yiyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. O yüzden size bir şey söylemek istiyorum. Çok önemli bir şey. Doğaya ikili atarsak ne olur? Hayır, pislik olur. Pislik olursa doğamız kirlenir, hava kirlenir. Böylece hiç yaşayamayız. Bunun için her yere bütün çöpleri toplayıp çöp kutusuna atmalıyız. Bunun için çok önemli bu. Öyle değil mi arkadaşlar? Videomuza abone olmayı unutmayınız.